اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في نفس بعدد كل معلوم لك. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المصنف رحمهم الله ونفعنا به وبعلومهم في الدارين. آمين. Bab yang ketujuh, pada menyatakan kasih akan dunia atau hubbud dunia. Ketahui olehmu akan bahwasanya dikehendaki dengan dunia itu tiap-tiap barang yang di atas muka bumi daripada segala yang diingini. Apakah yang ada di dunia nih? Terlihatkah atau tidak terlihat? Babanda atau tidak babanda? Bilanya ada, diadaakan oleh Allah, maka itu dunia ngarannya. Lalu si dunia tadi ada yang kita ingini, ada yang tidak kita ingini. Bila dunia itu kita ingini, berarti ada tuh kita bisi nafsu. Artinya nafsu nang jadi kita handak tah. Nah, keinginan-keinginan tadi nang asalnya dorongan nafsu. Bila berlebihan, itu dunia yang dicela ngarannya. Bila kada berlebihan, dunia jua tapi kada dicela. Contoh misalnya, ibu-ibu memasak di dapur, ya kalo, nyaman banar. Kaciuman sudah baunya, manyamannya aja. Nah, itu keinginan ngarannya, nafsu. Dibuat di dalam piring, di anu, dihidangakan, sapiring sorang sudah babagi, cukup sudah. Cuman seikung ni masih di jalan, nang badua sudah ada di rumah. Jadi nang badua ni makan, salah satu nang badua ni kada cukup sakalinya sapiring. Lalu baluman jua lagi datang jar. Nang di jalan tu baluman jua datang, aku ai dulu ja makannya. Nah, ya kalo. Ning ni nang dimakan sapiring tadi dunia jua. Tapi dunia yang dipuji. Karena secukupnya aja, kada balabihan. Sekalinya ujar si nafsu, bah jar, sayangnya nang sapiring tu urangnya baluman jua lagi datang. Makan lagi kada papa jua. Nah, Lalu maambil nang sapiring tadi jadi dua piring, balabihan ngarannya sudah. Itu termasuk dunia yang dicela ngarannya. Padahal sudah kanyang aja sapiring nih, tapi menambah lagi. Nah, minta. Itu namanya dunia yang dicela. Seperti itu contohnya banar supaya mudah kita memaham. Artinya kalau memang sepiring ini kita sudah merasa cukup, sudah ai itu nah. Tapi kalau nafsu memang menyuruh tambahi lagi ya. Kaya itu, atau keinginan ngarannya. Lamun seandainya inya tadi orang yang berilmu, lalu inya baniat untuk supaya kuat ibadah misalnya, bulih aja, kada jadi masalah. Itu namanya dunia, tapi jadi akhirat. Nah, ini ganda tuh manfaat dunia supaya kuat. Ya kalo, itu dunia supaya kuat awak, supaya sehat. Itu dunia, manfaat dunia, manfaat akhirat banilai pahala. Kan? Jadi nyaman urang beilmu jua daripada urang jahil tuh, ya kalo tuh. Nah, itu. Atau bahasa urang bahari, pian lah, urang bahari ini ada bisi tanah. Tanah ini kada dibanguni rumah atau kada. Cuman ditanami tanam-tanaman. Lalu datang kawan, uma ja rapatnya batanam-tanaman jar. Ya kalo, rapat batanaman nih. Di 2 meter sapuhun, misalnya pohon durian. Mbah tu di sela-selanya ada pulang pohon jambu, mbah tu ada pulang pohon mangga segala macam. Lalu ada kawan datang, karapatan ikam tu batanam jar. Kada papa jar jawabannya, rapat tu kada papa. Kalau kena nang ini babuah, nang itu kada, nang kada tu ditabang, dibuang. Ya kalo? Nah, mintu. Mun sudah ranggang, pas kada babuah pulang pada cunglu, lucung ngarannya. Jadi urang bahari mananam rapat tu. Sakalinya rapat itu babuah barataan. Nah, coba. Bagus pulang buahnya. Allah pang nang mahandaki. Itu dunia. Kaya itu parumpamaannya dunia tu. Jadi apabila kita tadi beisi sesuatu apakah, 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 tergantung apa niat kita tadi tu. Maka buahnya itu sesuai dengan niat kita. Ya, pahala tu nah sesuai dengan niat kita. Ini kita bakumpul, niatnya untuk menuntut ilmu, kemudian untuk meamalakan. Bah, dapat ilmu sudah bapahala. Kada dapat ilmu pun bapahala jua. Misalnya kada sing pahaman tetap. Tuhuk sudah guru menjelaskan tetap kada paham. Sakalinya taguring mulai bismillahirrahmanirrahim jar guru, taguring deh inya. Oh, kaya apa handak paham? Sampai misalnya tuntung guru babacaan, hanyar tabangun, nah kada sing pahaman. Tapi jangan pian padahkan kada bapahala, bapahala inya tu. Karena duduk di majelis ilmu. Inya kada paham. Bilanya memulai guru pengajian, taguring. Untung banar nih, kada tapi banyak dosa nih. Bapahalanya ada. Bapahalanya ada karena duduk di majelis ilmu. Kalau seandainya inya kada guring pang, memperhatiakan, mandangari, inya paham, nah, dapat pulang duduk tadi bapahala sudah, itu dapat ilmu bapahala lah, bapahala. Kemudian maamalakan pulang, nah, tiga pulang pahala. Lalu menyampaiakan kepada orang lain pulang, atau maajak atau mahimbau, dapat pulang pahala seberapa banyak orang nang maikuti tadi. Nah, itu perumpamaan dunia tuh kaya itu. Dunia itu tergantung dengan niat kita aja lagi. Dunia ini diolah oleh Allah, dijadikan oleh Allah memang untuk kita. Kita aja lagi nang mengelolanya tuh. Bilanya banyak niatnya, banyak jua niat. Entah, jadi bebanyakan kita berniat aja untuk kebaikan-kebaikan. Nah, seperti itu tuh. Pokoknya apa jua pun yang ada di dunia ini yang namanya dunia. Bila diingini, berarti nafsu kita tuh ada tuh untuk menginginkan, normal tuh orang. Bilanya kada sing nafsuan melihat nasi, bah, parak mati nang itu. Nukar tanah pakuburan ja kasih. Apa-apanya pina kada handak lagi sudah, makan kada handak, minum kada handak, kawin kada handak. Nah, ya sudah nih, kasih nukar batur aja. Ya kalo, bilanya masih ada aja tuh. Berarti panjang aja lagi umur tuh. Insya Allah. Iya kalo. Diniatakan untuk ibadah, diniatkan untuk kuat ibadah, diniatkan untuk mengamalkan. Insya Allah jadi amal kebaikan tuh dunia jua, dunia ngarannya tuh. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, dan segala yang sedap-sedap, nah. Apa aja yang nyaman-nyaman tuh dunia ngarannya. Kenapa Tuhan memberi sesuatu atau menjadikan sesuatu itu bernilai, nilainya nyaman, sedap nih, nyaman, nikmat? Karena Allah handak menggambarakan lawan kita kaya apa yang ngarannya akhirat kena, surga. Di dunia aja sing nyamanan sudah mangga. Cuman manukar pang kita ya kalo, bacari duit dahulu sakilo manukar 15.000 jar. Nyaman banar ikam mangganya jar. Tetap sesuatu yang sedap, yang nyaman itu ngarannya dunia. Tuhan manggambarakan, lamun kan seandainya kita dibari kesedapan, kenyamanan, kelezatan makanan tadi nang di surga, maka kita kada bakalan bisa lagi menceritakan kelezatannya itu. Karena kelezatan di dunia itu jauh beda dengan kelezatan di akhirat dalam surga. Makanan di surga tuh mangga ada, apa nang ada di dunia ada jua di surga tuh. Cuma kelezatannya murana kada sama. Kita kada kawa mengisahkan. Mun di dunia ini masih kawa kita mengisahkan. Itu gin luar biasa sudah kita sampai menyimpan behimat supaya urang kada tahu. Nyaman kita aja habis sorangan memakan, ya kalo? Maan. Saking nyamannya tuh sudah. Lamun kita ingat dengan akhirat, dengan surga, lebih nyaman lagi. Lebih lezat lagi. Nah, jadi apa-apa kelezatan-kelezatan yang kita rasakan di dunia ini, ingati itu sebahagian kecil dari kelezatan-kelezatan di dalam surga. Kira-kira lah, kira-kira nih, kita nih dibari urang mangga ganalnya tuh sakilo. Ujar urangnya tuh, lamun ikam handak ka kabun, aku bari ada nang ganalnya 3 kilo. Kayapa kira-kira pian? Kira-kira pian malam tuh kada kawa guring mamikirakan yang 3 kilo nih. Isuk aku datangi aja jar. Mana sudah kada jauh mendatangi, mana gratis pulang. Pasti kita memikirkan. Kaya itulah surga. Kita ini memikirkan kaya apa supaya masuk surga, mitu aja. Bilanya menikmati nikmat nang rasa nyaman, ingat lawan surga. Mintu. Tuh kisah pohon mangga, kisah nang beisi bini. Nah, jadi kasihan nang beluman beisi bini ini pian. Paksa maungut-ungut gitu aja nah jar. Di dunia ini nyaman banar bilanya urang beisi bini itu. Kada kawa kita mengisahkan dan kita kada boleh mengisahkan. Saking nyamannya tuh. Nyaman kalo beisi bini. Kita bayangakan kena di surga tuh nah. Bidadari. Nah, bidadari ini nya kada pernah minum pil KB. Kada pernah basuntik lamak. Inya langsing tarus. Kaya apa pian membayangakan, bapupur kada pernah, bagincu kada pernah. Tapi pian badannya itu putih, barasih. Nah, dikisahkan sudah di dalam Al-Quran. Kaya apa kan kelezatannya itu, bah, jauh banar lawan nang di dunia nang ini. Lalu ketika kita menikmati nikmatnya dunia ini, kaingatan kita lawan surga. Bahasa urang sufi itu karindangan, ya. Karindangan tuh kaingatan, apa aja nang dimakan, dirasa, pasti kaingatan dengan surga. Makanya apa-apa yang ada di dunia ada di surga. Minuman contohnya. Di dunia ini ada susu, air susu. Di surga ada jua. Malahan kada pakai termos lagi di surga itu, dalam Al-Quran tuh. Langsung sungainya tuh sungai susu. Wah. Coba pian sungainya sungai susu, tinggal mencibuk gitu aja kena. Kada manjarang banyu lagi pian, Bu ai, kaya di dunia pian laki handak minum susu paksa manjarang banyu dahulu. Maka mata mangantuk-ngantuk ha pulang nah aja. Di surga itu kada manjarang banyu lagi pian. Handak minum susu cibuk aja nah aja. Maka sakali nah jar memasukakan ke dalam muntung. Uma nyamannya. Jauh beda dengan yang di dunia rasa susunya tuh. Nah. Masih di wadah satu cangkir tadi jua, beluman habis lagi, hibak maisii. Masukakan pulang nah sakali, nang kedua. Ternyata rasanya tuh lebih nyaman lagi daripada nang pertama, padahal masih dalam satu wadah tuh aja. Kita masukakan pulang nang katiga nih, lebih nyaman lagi daripada pertama, yang kedua, dan yang ketiga, terus seterusnya seperti itu. Han, surga. Ada di dunia ini susu. Tapi susu kita nang di dunia nih, bilanya kadikitan susunya, nah kaya itu pang sampai habis ya kalo. Kalau di sana macam-macam warnanya, macam-macam pulang rasanya. Setiap kita masukkan lain rasanya. Setiap kita masukkan lain rasanya. Maka banyaman, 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 belajat, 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 belajat. Nah, nah. Surga kaya itu tuh. Nah, mun pian kada handak surga, ni dunia ni kada handak surga talalu banar. Manusia paling jahil jadi banyak kada di surga nih. Cuma ujar Tuhan ikam handak masuk surga tuh baibadah, nuntut ilmu gawian dua macam. Waktunya, waktu di dunia nuntut ilmu baibadah. Bilanya ada waktu bausaha silakan bausaha, ada waktu bausaha. Ada waktu baibadah, ada waktu manuntut ilmu, ada waktu bakarja ya kalo, ada waktu istirahat ya kalo. Lengkap aja sudah Tuhan mambari 24 jam. Lamun misalnya 24 jam nih duduk di majelis kada, baibadah kada, nah itu kada handak surga ngarannya. Sudah disiapakan Tuhan surga nih dan dijadiakan sudah lengkap dengan segala isi-isinya. Nah, mudah-mudahan kita handak lawan surga Tuhan nih nah. Tuhan jua manyuruh. Jangan ikam milih naraka jar Tuhan, ada surga. Itu ya kah? Ada syarat-syaratnya urang handak masuk surga tuh. Nah, kaya di dunia jua urang handak masuk sekolah ada syaratnya, ya kalo? Handak bagawi ada syaratnya. Nah, kadada nang kadada syaratnya, surga pun basyarat jua. Nah, itu. Sekalipun ujar ulama-ulama tauhid, apabila Tuhan mahandaki, tah, Tuhan mahandaki, seandainya urang tuh kada baibadah, tapi Tuhan mahandaki masuk surga, masuk surganya. Itu terserah Tuhan tuh ngarannya keadilan Tuhan. Cuman kita disuruh dulu baibadah. Nah, itu menunjukkan berarti surga itu kada satu, ada dalapan surga itu. Berarti lain-lain penghuninya sesuai dengan apa nang kita kerjakan waktu di dunia. Kada mau sama. Lain Firdaus tuh isinya lain. Jannatun Naim tuh lain isinya, ya kalo, Rayyan tuh lain isinya. Masing-masing tuh kelasnya tuh nah. Makanya kita di bandara aja tuh ada VIP, VVVVIP, ada lagi tuh nang harat pada itu lagi. Nah, lain tuh ruangannya lain, hawanya lain, nang maantar banyu tuh aja lain urangnya. Putih barasih urangnya, kada taminum lagi banyu tehnya nang itu. Talihati muhanya, uma aja kalo tuh. Nah, gitu. Jadi surga itu lain-lain pelayanannya sesuai dengan gawian kita di dunia. Jadi kita sakit kah tatap baibadah, ya kalo. Kita susah tatap baibadah. Kanapa? Karena untuk mencapai derajat surga tadi. Nya di dunia ini kadada nang kakalnya, hidup barataan mati jua, cagar mati jua baik menuntut ilmu, cagar mati jua baik kita bawa baibadah, cagar sama-sama mati jua. Nya dasar mati jua barataan mintu ya kalo. Nah, itu yang kedua, nang yang sedap-sedap tuh. Dan segala mata benda yang ingin akan dia oleh nafsu dan loba ia atasnya, atas si dunia tadi. Atau sesuatu apakah, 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 pokoknya sesuatu itu ada babanda. Babanda itu maksudnya banyak kita lihat itu nah nampak. Bila kita raba itu nah ada tarasa. Itu benda ngarannya. Lalu setelah kita melihat tadi, lalu kita ingin. Ya kalo tah? Atau kita menyentuh itu lalu kita ingin. Melihat misalnya lah rambutan, uma aja nyamannya rambutan tuh, ya kalo. Maka masak sudah. Melihat benda kada itu. Benda berarti itu ngarannya dunia. Lalu timbul nafsu keinginan. Bacari ai siapa ja nang ampunnya, ja ampun rambutan nih. Hah, ya kalo. Kenapa garang jar urang? Anu ulun handak manukar badara. Eh, manukar, ayo, nih aku yang ampunnya jar. Nah, ya kalo. Setelah melihat tadi, ada kalo babanda kuning, ada nang habang warnanya. Lalu kita ingin, ingin itu kan lalu kita mencari siapa nang ampunnya nih. Ujar urangnya, aku ampunnya. Kenapa ikam? Aku handak manukar. Ayu, ujarnya. Takabul sudah tuh dunia kita tuh. Takabul sudah tuh. Ada jua pang melihat benda tuh. Lalu timbul keinginan. Kuning, bah ni nyaman banar rambutannya nih jar. Rambutan mana lagi? Nah, mana lagi itu artinya banyak habis sebiji mencari lagi ya kalo. Banyak habis sebiji mencari lagi, mana lagi jar ya kalo. Itu mana lagi ngarannya? Banyak habis sebiji mencari lagi. Nang kedua ininya kada mancari siapa ampunnya. Mbahnya dinaikinya, habisnya tutuhnya. Makan inya di situ. Nah, itu gambaran dunia. Ada nang bapadah lawan Allah babismillah makan, ada nang kada bismillah. Ya kalo? Bandanya sama, inginnya sama, ya kalo? Tapi ada nang ingat lawan Allah babismillah, hanya bismillahirrahmanirrahim ja. Itu bapadah lawan Allah Ta'ala ngarannya makan. Nang tadi kada bapadah lawan Allah Ta'ala nang itu, bismillah kada, apa kada, tahu kanyang aja, nang sampai ka rumah bahiraan tuh. Ya kalo tuh? Ha, kanapa? Karena sebiji kada kanyang sebiji, dua biji, tiga biji, sakarung sampai kada sing kanyangan, kada babismillah jar urang bahari. Setan jua umpat makan, ya kalo tuh? Nah, jadi kita perlu tuh nang ujar Nabi, bila memulai sesuatu apa jua pun dimulai dengan bismillah. Apanya aja dimulai dengan bismillah. Nang bagus-bagus tuh maksudnya. Nah, itulah. Dan harta dan kemegahan itu setengah daripada dunia, dua macam daripada segala bahagian, harta dan kemegahan, harta dan pangkat, ya kalo? Ha, dan tahta itu bahagian daripada dunia jua tuh ngarannya. Jarang urang nang kada handak sugih. Jarang urang nang kada handak bapangkat, ya kalo tah? Pasti sudah urang pengen beisi pangkat, pengen beisi harta. Tinggal kita ai lagi niatnya apa, ya kalo tah? Niat menolong urang dengan pangkat kita tadi, dengan jabatan kita tadi, jadi akhirat ngarannya. Kada untuk manindas, manipu tuh kada. Atau misalnya si kemegahan tadi ya, harta benda, Allah pang nah memudahakan sampai pang masanya sudah, atau janjinya sugih sekalinya, padahal asalnya susah aja, sampai masa janjinya sugih. Bah, kaya itu jua sebaliknya, urang sugih bisa haja sampai pada satu masanya susah pulang, ya kalo tah? Kada tahu pang kita. Nah, ketika kita tadi mendapatkan kenikmatan berupa kemegahan, berupa kesugihan, berupa harta benda dan sebagainya, bukan dilarang kita bisi mobil, kada dilarang, bisi rumah, kada dilarang. Tapi niatnya untuk ibadah kepada Allah, kepada Allah. Niatnya untuk menolong orang. Niatnya ada menolong orang. Kaya itu harusnya kita. Kada dilarang kita bisi apa, bisi apa, bisi apa tuh. Nang bagus pulang. Tapi niatnya tuh ibadah. Nikmati jar urang dunia tuh. Jangan kada dinikmati. Apa nang handak, ayo. Tapi niatnya tuh ibadah kepada Allah, kepada Allah. Sama kita jua tuh nah manukar tilam. Tilam tuh kan untuk apa? Untuk nyaman tidur, ya kalo. Nukar kalo kita dunia kalo. Sekalinya kada pernah diguringi tilam tuh, cuma sebagai pajangan aja. Anak gin merabahi kada boleh, awas ikam ja merabahi itu jar. Atau ada urang manukar kursi, kursi ini harganya 35 juta. Larang kursinya tuh. Anak kada boleh duduk, umanya kada boleh duduk. Abahnya gin kada duduk jua, terkecuali ada tamu. Udah gin tamu sekalinya, ya Allah bungulnya. Nukar kursi itu gin kita nikmati. Tu bungul banar jar abah guru bahari, kita yang apa nang kita ingini, ya kalo, tukar, kada apa-apa, tapi niatkan untuk kita, kita nikmati, kita duduki. Kaya ini kah sakalinya kursi nang 35 juta lah, biasa nukar sejuta setengah, setiap sejuta setengah, han tahu kita rasanya, kita menikmati, jangan untuk urang, untuk kita. Apa kita untuk urang? Untuk kita, kita nikmati, bulih lah, bulih. Amin tuh. Kita nikmati. Jangan anak kada boleh, bini kada boleh. Nang manukar kada boleh jua. Ini khusus hagin tamu jar. Ya Allah ya. Hagin tamu, hagin kita. Kita manukar mobil, bagus, nukarnya hagin kita. Kita menikmati, alhamdulillah. Semakin kita merasa nikmat pemberian Allah itu, biasanya kita semakin bersyukur kepada Allah. Minta. Bilanya kada, apa ada habar? Pada nasib pang. Nah, ini. Itu namanya kita ditipu oleh dunia. Artinya kita kada menikmati dunia. Nah, itu abah guru bahari jar sidin, ikam jangan dibunguli dunia jar sidin. Apa handak ada duitnya, tukar jar sidin, nikmati jar sidin. Tapi niatnya untuk supaya ibadah kuat kepada Allah. Nikmati aja apa. Cuma jangan balabihan tadi. Handak makan sate tukar ai, seberapa kira-kira kita habis, lima aja tukar ai lima. Jangan nukar 50. Allah ya, itu balabihan. Baik lah mun handak memberi tetangga, kada apa-apa. Nah, seorang nih lima aja gin bilang Ha, janan. Nukar 50 tu kan nafsuan banar ngarannya atau keduniaan banar ngarannya atau dibodohin oleh dunia. Kita secukupnya, tapi kita nikmati apa nang kita ingini, tukar. Bahkan pernah di dalam kitab tafsir bahari kami belajar, Abah Guru Sekumpul melajari tafsir, tafsir Marhalabit, tafsir Jalalain, kita pernah belajar. Ujar sidin, apa-apa yang kita ingini ini supaya kita mengenali bila kita di surga kena nyaman kita meminta lawan Tuhan. Karena kita di dunia pernah sudah, misalnya kita pernah makan nangka misalnya di dunia. Kita di surga kena handak minta nangka tuh kita ingat di dunia. Jadi kita minta kena di akhirat nangka tuh. Nangka tuh ada di hadapan kita, sama nang kaya di dunia, tapi rasanya berbeda. Lamun kita kada pernah makan nangka, kayapa handak minta nangka di situ? Orang kada pernah makan nangka, kada pernah. Apa nang di dunia ini kita kena bisa minta di surga. Apa nang pernah kita rasakan. Nah, makanya ada sebagian ulama-ulama tafsir nang thayyibat, thayyibat itu bukan sekadar halal aja, tapi lezat. Lezat tuh nang halalan thayyibah tuh nah. Nang ngaran halal, lezat, lezat itu cucuk lawan liur kita. Nah, thayyibat nih. Nyaman, cocok lawan liur pulang. Jadi kena di surga kena nyaman kita mengingati. Keingatan dulu di dunia ini nah, nyaman ikam sate kambing itu nah. Merasai barang seumur hidup sekali pas handak tuh tukar. Ya kalo? Jadi kena di surga kena keinginan, keinginan ini belum terucap di hati nang di sini nah. Keinginan, keinginan nang waktu di dunia itu nah langsung ada di hadapan di surga. Kalau di dunia kan kita mencari dulu ke Karangasem itu nah. Ada kalau yang sebelah kanan tuh nah, situ nang ada tulisan sate kambing jar. Pas ke situ dahulu. Kalau di surga kena keinginan tuh langsung ada di hadapan. Jadi apa-apa nang kita inginakan nafsu namanya, nikmati dunia tuh. Cuma jangan berlebihan itu, niati lawan ibadah kepada Allah, kepada Allah supaya kena kita nyaman di surga tuh. Nah ini makanya di dalam kitab fikih ada halal ada haram. Bukan masalah pakaian aja halal haram tuh. Bukan masalah makanan minuman aja halal haram tuh, pakaian pun ada halal haram ya kalo. Bebinian ya pamakai pakaian, pakaian bebinian jua. Jangan handak memakai pakaian lalakian. Bingung kena laki kita. Ya kalo. Khusus bebinian ada pakaiannya, lalakian ada pakaiannya kalo. Urang bola sandal gin bebinian kada sama lalakian. Banyak bebinian lo tinggi ha belakangnya. Coba pian pakai lalakian nang besolop ngarannya tuh. Wih. Mau pang tejungkang no. Lain batis kita kada sama. Tuhan menyediakan berbeda-beda ya kalo lah. Nah, jadi ada perbedaan-perbedaan. Jadi khusus bebinian, bebinian jua, lalakian, lalakian jua ada tuh. Jangan sampai nang lalakian memakai ampun bebinian, bebinian memakai lalakian seperti itu. Ada tertentu seperti itu. Itu dunia ngarannya. Dunia itu sebenarnya tentu dunia tuh. Kada ada nang lain tuh. Dan atau bahwasanya nah ya, dunia itu tiap-tiap barang yang tiada memberi manfaat kemudian daripada matinya, bujur lah. Atau jar sidin dipersempit sidin lagi yang ngarannya dunia itu sesuatu apa jua pun nang kada ada manfaatnya bila kita mati. Itu dunia ngarannya. Misalnya pian bisi rumah gonol, niatnya baulah supaya aku dipadahakan paling panyugihinya di kampung. Lamunnya mati, ada lah manfaatnya lagi rumah tu? Kadada lagi. Tapi kalau kita baulah rumah gede, niatnya untuk mengumpul orang, niatnya untuk mengumpul misalnya orang-orang susah, memberi makani orang susah rumah tuh, ya kah? Maka itu manfaatnya ada kena di akhirat. Lamun baulah badaraja supaya aku dipadahakan orang sugih, nah itu sampai di dunia aja. Itu ketika mati kada ada manfaatnya. Ketika mati kada ada manfaatnya. Lamun niatnya untuk majelis taklim misalnya tuh sampai ke mati ada manfaatnya. Sekalipun ketika dia meninggal kada digunakan lagi untuk majelis taklim. Waktu inya hidup dijadikan majelis taklim. Niatnya memang inya baulah rumah luas itu supaya nyaman kena nah. Ibu-ibu yasinan, majlis-majlisan sebulan sekali. Waktu itu terus berjalan sebulan sekali kah atau setengah bulan sekali kah. Lalu meninggal dunia, habis ai sudah, stop ai majelis tuh. Nang ampun majelis meninggal dunia, tapi nilai akhirat tuh terus menerus diberi oleh Allah. Nah ini. Berarti bamanfaat, dunianya manfaat, akhiratnya pun bamanfaat. Lamun kada ada bamanfaat akhirat, semata-mata dunia aja ngarannya itu, itu namanya lucung masih. Jadi kita-kita nih barataan alhamdulillah bisi rumah ya kalo. Maka kita gunakan ai rumah tuh selain untuk benaung, kada kepanasan, kada kehujanan, digunakan untuk sembahyang di rumah tuh, membaca Al-Quran, mintu digunakan. Maka si rumah itu menjadi saksi atas pekerjaan yang kita kerjakan ketika kita hidup. Sekalipun kita meninggal dunia, maka itu pahalanya tetap ada. Kan? Jadi saksi berataan. Sebaliknya, bilanya rumah itu digunakan untuk bemusikan misalnya, ha, manfaat dunia aja, manfaat akhirat kadada. Maka apabila menjadikan itu lalai daripada ibadah, sembahyang kada, bacaan Quran kada, bilanya ada waktu lowang bamusik misalnya tuh di rumah tuh, maka bilanya meninggal dunia nilai dosa tuh terus ada. Karena lalai ibadah, lalai jikir, lalai baca Al-Quran, sembahyang kada. Han, dunia sama-sama dunia. Tapi ada yang manfaatnya tuh sampai ke akhirat, ada yang manfaatnya tuh hanya sebatas dunia. Bila inya meninggal, kada dapat manfaatnya lagi, rugi kada? Rugi. Nah, untung lamun kita belajar. Mun kita belajar, berarti kita manfaatkan rumah kita itu selama kita hidup untuk beribadah. Bila kita meninggal dunia, kena tetap nilai ibadah itu dan rumah itu menjadi saksi kita ketika hidup beribadah di rumah itu. Bila kita bermaksiat pang, berarti inya menjadi saksi jua bahwa kita ketika hidup di dunia melaksanakan maksiat dan dosa. Sama-sama dunia, tapi ada yang bermanfaat sampai ke akhirat, ada yang menjadikan mudarat sampai ke akhirat. Nah, ini, han, paham lah sudah tuh. Itu nang jadi kita disuruh belajar, belajar, belajar nih. Kada apa-apa, supaya dunia kita ini manfaatnya sampai ke akhir, kayak masa-masa mata dunia aja rugi. Ulun pian lah ada membaca pian lah tulisan-tulisan datu-datu bahari itu nah di dalam pagar. Tulisan-tulisan datu-datu bahari itu. Kanapa jadi urang bahari itu katuju batanam tanaman? Batanam tanaman buah mintu nah. Bahkan nang kada jadi buah gin ditanam. Tamakan kah sidin mananam tu misalnya atau kada kah, kada jadi masalah jua. Karena urang bahari itu salabanya batanaman tu kan biji. Ada nang 5 tahun, 10 tahun hanyar babuah. Sidin kada mamikirakan pada sidin ni batukan umur 70, 80 sudah. Kan jelas kada tamakan sidin, tapi kanapa masih rajin batanam? Batanam pepohonan babuahan tuh. Ternyata urang bahari kaya itu nah, bilanya inya batanam tuh tamakan, alhamdulillah banyak ada, kada apa-apa. Burung basinggah bapahala. Burung basinggah, burung umpat inya mamakan misalnya tanaman nang kita tanam tuh, tupai umpat mamakan, bapahala gitu. Han. Jadi urang bahari tuh, oh, bahari pian di dalam pagar tuh banyak pohon kanal-kanal. Pohon tuh tanaman-tanaman datu-datu bahari tuh, nang ratusan tahun umurnya. Sampai ka kami bahari sempat marasaakan tuh. Bilanya inya babuah, umai, kadada ampunnya lagi, siapa nang di situ itu ampunnya dah. Barabut rami. Han, bapahala kada tah? Tarus manarus bapaha, pada urangnya lawas banar nang mananam tu sudah maninggal dun. Jadi urang bahari tu rajin batanam tanaman tu, kada papa mun kada tarasai. Binatang basinggah, binatang umpat mamakan, semua itu jadi pahala. Ha? Itu jadi urang bahari gitu. Nah, mudah-mudahan aja kita tuh kaya itu jua. Tapi pokoknya apa-apa nang bagus-bagus tuh pokoknya kita gawi aja. Kita gawi aja, bila kita maninggal bamanfaat aja tuh kena. Bamanfaat aja tuh kena. Nah, itu. Nah, nyaman beilmu jua tuh. Minta jadi nyaman kita mamilih tuh. Mun kada beilmu, tasalah kena, rugi kita. Sekalipun, dan akhirat itu tiap-tiap yang memberi manfaat kemudian daripada dunia. Nah, ini garisi tuh. Nang ngaran dunia kada bamanfaat bila kita sudah meninggal dunia. Tapi kalau akhirat, Bang, bamanfaat sampai kita meninggal dunia. Tuh akhirat. Nih kita nih maninggiakan misalnya musola nih nang di tangah nih, alhamdulillah kada banjir lagi ya kalo. Bagawi barataan umpat. Nih, siapa kahandak, siapa kahandak umpat mangganii kita, artinya siapa nang handak aja. Nah, minta ada nang manyumbang itu, manyumbang ini. Ini manfaatnya sampai ke akhirat, ini namanya akhirat kita. Ini ngarannya akhirat kita nih. Kita meninggal dunia kah, kena tatap nih jadi akhirat kita. Atau kita itu bapindah kah dari sini, kada lagi diam di sini, tapi kita pernah umpat membuat di sini, nah, itu jadi akhirat kita. Itu kena kubur luas, tarang, harum kena. Nah, salamat tadi nah baibadah bulan puasa. Cakanya kada tauruki nang di tangah nih, kira-kira kada sumbayangan tarawih nih. Banjir. Han, berapa urang, beratus urangnya nang manolongi. Kada tahu jua siapa-siapa kah ngarannya mintu. Pokoknya itu jadi akhirat ngarannya. Ini dunia tapi akhirat. Kada mamikirakan kita tuh kaya apa kah, kaya apa kah kitanya tuh kena. Yang penting kita gawi dulu kebaikan tuh. Jangan manolak kita. Kita gawi. Barang aja kada kawa 2 jam, setengah jam umpat manggani'i. Nya kada papaksaan jua, urusan akhirat ni memang kaya itu. Pokoknya ada nilainya tuh barataan, ya kah? Ada nang mambari itu, ada nang mambari ini, insya Allah ada nilainya aja barataan tuh. Dan ada pertanggungjawabannya semuanya lah tah. Nah, alhamdulillah. Mudah-mudahan ai kena pulang nang kanan kirinya ni kita mulai pulang, cuma baluman lagi, sabar dahulu. Masih kada bagus lagi anunya nih, anu musimnya nih ya kah. Mudah-mudahan ai kena setelah Idul Adha ya kah, itu kena mulai kah kita atau kaya apa. Mudahan babagus-babagus aja tuh, baaman, baaman, baaman aja tuh mudah-mudahan tuh ya kah. Nah ini habis itu terserah ai lagi kena pindahan kah urangnya di Yaman sini, siapa kah pulang nang manunya itu tuh kada jadi masalah nang itu. Ya kah? Kada lagi kita sumbayangan di sini, misalnya urang di sini, urang mana-mana, kada apa-apa jua, kada ada masalahnya nang itu. Tetap itu jadi amal akhirat kita seperti itu. Nah, itu akhirat tuh lah, masya Allah luar biasa. Nah, sekalipun ada ia di dalam dunia, nah ya kayak tadi kita ini masih ada di dalam dunia, tapi sudah baisi banyak tabungan akhirat. Banyak sudah kita bisi tabungan akhirat. Sekalipun kita ini masih di dunia, beluman matian nih lagi. Lamun mati itu alam barzakh, termasuk sudah alam akhirat jua sudah, tapi masih di dunia. Ini kita beluman lagi ke alam barzakh nah. Alhamdulillah banyak sudah bisi tabungan akhirat, ya kah? Nah, seperti itu. Apa bedanya dunia lawan akhirat? Lihati manfaatnya. Lihati manfaatnya. Kadang-kadang zahirnya seperti kaya akhirat, tapi ternyata itu hanya dunia, itu urang tertipu. Biasanya urang kada beilmu seperti itu, mengejar banar seakan-akan itu akhirat, padahal itu dunia. Karena niatnya dunia. Pada zahirnya memang akhirat, tapi niatnya dunia. Maka itu namanya dunia namanya. Itu menjadi tanda ciri urang itu kada berilmu. Makanya lihati manfaatnya kena. Nah, ini ilmu penting. Ilmu penting. Nang mesti kita miliki itu supaya betul-betul dunia kita jadi akhirat. Jangan sampai zahirnya akhirat tapi jadi dunia karena salah di dalam berniat menuntut ilmu. Seperti ilmu dan ibadah, nah. Dan seperti makanan yang menolongi atas mengerjakan ibadah. Jelas banar sudah nih. Jadi akhirat tuh padahal di dunia. Menuntut ilmu di mana? Di dunia. Baamal di mana? Di dunia. Menolongi urang pang nang kalaparan supaya inya kawa makan jua tuh di dunia, tapi jadi akhirat karena manfaatnya. Nah, seperti itu. Dan bahwasanya kasih akan dunia itu kalakuan yang dicela oleh syara. Kasih yang berlebihan lah, sampai lupa ibadah kepada Allah. Berarti itu dunia yang dicela. Ujar saro, ujar agama. Nang maatur, ya kah? Allah. Nang manyampaikan Nabi Muhammad. Lalu kita tadi jangan sampai ketika di dunia ini baisi dunia dibari oleh Allah macam-macam, ternyata itu dicela oleh Allah. Urang bisi sepeda motor bagus kalo, tapi kada pernah menolong urang sepeda motor tuh. Misalnya ada urang bejalan kasihan, kada pernah jua membawa. Kalo pang disinggahi, patuh pang kita nih, kenal pang. Ka mana pian? Tuh handak ka pasar. Umpat nah ulun antarakan, kada pernah sama sekali. Itu bisa-bisa itu dunia kita itu bisa dicela oleh Allah tuh. Pada ada kesempatan tuh. Kita nih ada kesempatan untuk apa? Untuk menolong dengan dunia yang Allah beri kepada kita. Nah, ini banyak aja contohnya tuh, ya Allah tuh. Nah, itu bisa tuh. Secara syariat itu bujur sudah, tapi ternyata dicela. Karena memang niatnya bukan untuk menolong orang. Nah, ini jadi kita niat tuh untuk menolong orang. Kayak apa caranya? Sesuaikan dengan syariat. Nang kita tolong itu orangnya kita kenal, ataupun yang kada kita kenal tapi kelihatan orang tuh baik aja. Kemudian yang kedua, kita menolong orang itu harta kita, bukan harta orang lain. Rajin membawa orang tapi mobil orang nang dipakai. Itu namanya maakal. Rajin menolong orang, misalnya naik sepeda motor tapi sepeda motor orang dipakai. Bila kita menolong orang tuh ampun kita nang kita gunakan untuk menolong orang tuh, bukan ampun orang. Nah, itu secara syariat dipuji tuh. Bilanya kada secara syariat dicela. Jadi memang ampun kita. Nah, jadi kita kenal orangnya atau kita kada kenal, tapi nampak orang itu baik. Kemudian kita menolong orang tuh memang pun harta kita jua, bukan ampun orang. Dasar ampun kita jua. Lamun ampun orang tuh ngarannya ampun orang, lain ampun kita. Nah, ini makanya di dalam kitab Sabilal Muhtadin itu ada bab mengenai penyelenggaraan zanajah atau ketika ada orang meninggal dunia. Ada orang meninggal dunia. Ya kah, lalakian kah, bebinian kah? Nah, jadi ujar Datu Kalampayan di dalam kitab fikih itu, ujar sidin, kita menolong orang yang meninggal dunia ini memang dengan harta kita. Ini orang bahari itu kadada rukun kematian tuh, Haji Sahri lah. Bahari kadada rukun kematian. Jadi ketika yang meninggal ini orangnya susah, berarti inya kadada bisi kain kapan. Maka orang nang sugih ini inya ada bisi kain kapan, hagin inya mati, cuma inya belum mati. Maka dibariakan, nang dibariakan tuh ampun inya sorang. Jangan ampun orang nang dibariakan. Itu kada menolong ngarannya. Bangun kan nang mati itu, aku dipakaiakan ampun orang janya. Nah, apa habar? Ya kalo tuh. Kasiannya orang mati tapakai pakaian ampun orang. Bahari kadada rukun kematian. Jadi mesti nang ampun kita jua. Ini orang bahari pian kasian kalau meninggal dunia tuh lah. Kadang-kadang ulun ingat bahari tuh lagi belum ada rukun kematian tuh, ke pasar dulu mencari. Pas tokonya tutup kadang-kadang. Toko nang orang berjual apa, kain kapan tuh. Wahini nyaman kalau rukun kematian tuh ada sudahnya bersiap tuh. Anu nang kain kapan. Bahari pian, lamun orang nih kadada besimpanan kain kapan, mencari ke pasar dahulu. Han, ya nang tapi bahalai tapakai tuh. Kadada kain kapan. Han, darurat banar tuh. Tapi bahalai itu maksudnya tapi nang bawarna-warni tuh. Mestinya kan nang putih pang kaitu namun aturan. Makanya orang dahulu tuh barataan bisi kain kapan tuh basimpanan kalau maninggal jar mintu. Ada kena nang inya kadada bisi maninggal. Nah, ampun siapa pang dipakaiakan tuh ada. Ampunku aja sudah, kada apa-apa ja aku bariakan ja nah. Ampun kita sorang. Kaitu ngarannya menolong itu jadi akhirat. Lamun ampun orang lain. Apalagi orangnya banyak, kayak apa minta izinnya, bapadahnya. Nah, ini. Makanya kita maanjurakan ini ada rukun kematian, nang kada umpat rukun kematian, umpat rukun kematian. Kalau pina mati mendadak kayak apa? Kasian buhan rukun kematian, ayo sudah aja pakaiakan aja, guna pakaiakan aja, pakai aja japangan itu nang kain kapan rukun kematian tuh bapadah tuh lawan seluruh anggota rukun kematian. Karena nang mati ini kada termasuk umpat rukun kematian. Jika inya umpat rukun kematian, inya punya hak jua kain kapan tuh. Tapi kan inya kada umpat, inya kada punya hak. Kada kawa katuanya aja meijinakan. Harus minta izin lawan urang berataan karena nang itu ampun urang berataan. Misalnya 300 orangnya bapadah tuh ka 300-nya. Karena itu ampun hak inya. Nah, itu dalam kitab fikih seperti itu. Makanya hati-hati bujur. Nah, orang ini kan ada rukun kematian tuh. Bujur-bujur ampun inya yang dipakai, berarti inya termasuk umpat. Kan orang umpat rukun kematian kalau Haji Sahri lah, bila inya meninggal kalau kain kapan disiapakan ya kalau, ya kalau. Nah, itu mun orang nang kada umpat rukun kematian mah kada kalau. Lalu misalnya ketuanya aja kasihan kada apa-apa, bujur aja bah kasihan tuh bujur aja. Tapi secara syariat bisa dicela. Terkecuali sudah ridho orangnya berataan. Karena itu ampun urang, harus kita minta izin saikung-saikung, kayapa atau kayapa nah, kasiannya itu nah kita anu nah, nah kata, ah apa aja, rida aja nah boleh aja sudah. Lamun kada pasti kita minta izin dulu. Nah ini tangalih sedikit, nah itulah agama, itu namanya syariat. Syariat itu kadang-kadang bisa dicela, bisa jua kada dicela. Dicelanya ada aturan, syariat ini maatur. Han, jadi kita harus hati-hati bujur tuh. Minta izin tuh. Han. Jadi nang urang wahini ngalih mun urang kada umpat rukun kematian tuh, meninggal tuh nah. Nah, maka kada larang jua pang bayarnya tuh, ya kalo tuh lah. Nah itu supaya nyaman tuh. Bagus sudah kasihan tuh, tapi kita karena ampun urang banyak ya kalo tuh, amun handak ampun kita nang kita bariakan. Nah, mintu ampun kita. Nah, inilah nang ada sedikit kesalahpahaman mengenai zakat fitrah. Zakat fitrah itu kan amil, kada boleh jar menjual zakat anu baras zakat fitrah tuh jar. Lamun nang dijualnya tuh ampun inya, boleh. Itu urang bahari. Lalu dijualnya tapi ampun inya. Nah, jadi harus jelas jua menjelaskan masalah zakat fitrah ini kan, ini banyak simpang siur tadi tuh. Lalu urang takutan amil barataan menjual. Lamun ampun inya sorang bahagian inya boleh dijualnya. Jadi masalah. Nang kada boleh itu ampun urang. Nyata ai kada boleh. Ngaran ampun urang. Lamun sudah memang bahagian inya, bolehlah dijual. Boleh, kada apa-apa. Nah, minta. Ini banyak simpang siur. Nah, ini harus bujur-bujur rinci, banyak kita membicarakan fikih ini pian tangalih sedikit rinci bujur. Nah, ini. Nah. Dan adalah inya kepala bagi segala kesalahan. Han. Ya kalo tuh, kepala tuh artinya bilanya sudah tekerja sekali ja kesalahan tuh, bah lalu banyak aja tuh kesalahan-kesalahan yang lain tuh, banyak tasalah tuh sudah, salah tarus tuh cagaranya tuh, nya kada beilmu. Nah ini, cuma kadang-kadang urang beilmu ini ditentang oleh urang nang kada beilmu, itu pulang. Han, ada bisa kelompok jua inya manantang nang itu. Nah, maka apabila secara syariat itu tidak dibenarkan, maka inya manantang hukum yang ditentukan oleh Allah. Guru ni sekadar menyampaikan banar aja, lapas kewajiban sidin sudah. Tinggal urang aja lagi, ya kah, banyak manantang, ya kah, maka bujur nang disampaikan, berarti inya manantang syariatnya Allah, syariatnya Nabi Muhammad, seperti itu. Nah, kada gagampangan nih risikonya tuh, ya kah? Jadi bujur-bujur bagus balajar jua tuh, atau datang batakun tuh supaya salamat apa kah nang digawi tuh, batakun bujur-bujur, ya kah? Nang gitu. Lamun misalnya kada hakun duduk di majelis ilmu, batakun bujur-bujur. Jangan menurut kita. Kalau menurut kita nih bisa betul, bisa tidak. Bisa betul, bisa tidak menurut kita. Tapi kalau mun kita batakun dengan urang nang ahli ilmu, inya menjawabnya berdasarkan ilmu, seperti itu, salamat tam kita, alhamdulillah. Nah, seperti itu. Allah berfirman, apa tuh bacanya tuh? Fa'amma kada? Fa'amma kah? Fa'amma man tagha wa atharal hayatad dunya fa innal jahima hiyal ma'wa. Iyalah, itulah. Maka adapun mereka yang melampaui akan yang harus kepada yang haram dan memilih ia akan hidup dunia dengan mengikuti keinginan yang diharamkan, maka bahwasanya api neraka jahanam itu ia tempat kediamannya. Ha. Lamun urang kada beilmu, keinginan-keinginannya itu memang bujur-bujur keinginan semata-mata dunia, maka ini nang menyebabkan urang itu kena masuk neraka jahanam. Han, menuruti hawa nafsu. Kada berdasarkan tuntunan Allah, kada berdasarkan tuntunan Rasulullah, berdasarkan nafsu. Ini nang mengakibatkan kena orangnya ini menjadi penghuni neraka jahanam. Jadi kita balajar bujur-bujur, baibadah tuh bujur-bujur balajar. Kada nang asal aja baibadah. Lamun kada, apa habar? Jadi dosa, kelihatannya bagus sudah baibadah, tapi jadi dosa. Sembahyang sambil bakantut misalnya, bapahala lah? Kada tahu pang guru aja, sakalinya bakantut tuh batal aja sembahyang aja. Kada tahu jar, kada akan balajar. Tarus aja sembahyang, bapahala lah? Kada bapahala, malahan Badosa. Siapa yang mengatakan kada badosa? Karena syaratnya suci. Lalu inya batal sambil sembahyang sambil bakantut tarus aja no. Apa? Bukan dapat pahala, malah dapat dosa. Itu nang jadi kita penting ilmu nih. Nah, itu. Mudahan salamat kita ya kalo lah. Nah, ini mudahan salamat. Dan sabda Nabi, "Lau kanatid dunya nah ta'dilu indallahi janaha ba'udatin ma saqa kafiran minha syarbata ma'in." Jika ada dunia itu manyamai pada sisi Allah sebelah sayap nyamuk, niscaya tiada memberi minum ia akan orang kafir daripadanya sekali minum air. Jika seandainya, ujar Nabi, dunia ini nah ada nilainya di sisi Allah, setiguk atau setiguk aja lah, setiguk air, setiguk air aja, Allah kada memberi minum orang kafir. Tapi karena kada ada nilai, orang kafir minum, makan, bapakaian, malahan lebih pada kita. Lalu ujar Nabi, kalau seandainya, kalau ditimbang, kalau ditimbang ada alar nyamuk, pernah lah kita menimbang alar nyamuk? Berarti halus banar, seon kada sampai saku dini. Alar nyamuk artinya sekecil alar nyamuk tuh nah, kalau ditimbang nilainya ada dunia nih, Allah kada memberi orang kafir tuh makan minum. Tapi karena kada ada nilainya, coba pian sabalah aja kada ada nilainya. Artinya bila kita di dunia ini hidup 4 tahun, 45 tahun, 50 tahun, 60 tahun, tapi kita kada duduk di majelis ilmu, akhirnya kita umur kita tuh kada ada nilainya sama sekali di dunia tuh. Kada jadi akhirat, sakalinya jadi dunia banar aja, rugi kalo tuh. Pada orang rami baibadahan, kita kada baibadah, misalnya rugi kalo tuh. Maka umur kita dibari hari-hari sama oleh Allah. Tapi isinya kita dunia aja, kada jadi akhirat. Berarti kita itu alahan pada alar nyamuk nang sabalah tu, nya alar nyamuk tu, nyamuk tu nya mati, mati ai. Kadada nyamuk ditanyai, anu, marabbuka, kadada, ya kalo? Ada nyamuk panya mati ditakuni marabbuka, kadada. Siapa Tuhanmu, kadada, nya mati, mati ai. Namun manusia ditanyai kena. Wa ma dinuka, apa agama? Nyamuk kada pernah ditakuni, wa ma dinuka, hai nyamuk ba'udah, kadada. Manusia ditanyai. Bilanya sembahyang kawa al-Islamu dini. Lamun urangnya kada sembahyang, kada bakalan kawa menjawab al-Islamu dini itu. Han? Kaya apa? Jadi kita mengerja nang hari-hari ini, itu rukun Islam tuh ya kalo tuh. Itu untuk menjawab karena ketika kita ditanyai, wa ma dinuka, apa agama engkau? Al-Islamu dini, jawabannya Islam itu agamaku. Orang Islam sembahyang, ya kalo tuh? Bajakat, bapuasa, orangnya baca syahadat, kemudian pulang naik haji lamun mampu, lamun kada mampu itu sampai ke mati kada badosa, nya kada mampu. Lamun sembahyang pang, sugih kaya, tatap sembahyang. Nyamuk kada ditanyai, berarti nilai kita ini lebih daripada rendahnya daripada alar nyamuk. Mun kita kada baibadah nih. Nah, ini dunia kita nih. Maka dunia kita nih hari-hari, hari-hari kita nih sehari seminggu. Ini nah sudah 10 hari labih sudah nah. 10 Syawal labih kah sudah? Berapa dah? Ali, Allah, setengah bulan dah parak. Kada terasa hari-hari, hari-hari. Karena sebulan kena tuh, ya kah? Itu dunia kita. Ada yang sampat beribadah, ada nang kada. Ya kalo tuh ada sampat menuntut ilmu, ada nang kada. Nah, mudah-mudahan kita ini selalu di dalam ilmu dan ibadah sampai akhir hayat kita nih barataan. Sampai tapajam mata kita, kita di dalam ilmu dan ibadah. Insyaallah kena itu jadi akhirat kita tuh. Itu nang manarangi kena, itu nang manyamani ta, itu nang mandinginakan kena, itu nang malazatakan kena, itu nang maluasakan kena, itu nang mambantu kita ketika ditanya oleh malaikat Mungkar dan Nakir. Fa iza ja'akal malakanil muwakkalana bik. Bila datang kena dua orang laki, dua orang malaikat. Nah, malaikat ni Munkarun wa Nakir. Namanya Mungkar dan Nangkir. Bakanalan tu mulai wayah ini. Mun dikubur kada kawa bakanalan lagi tampilingnya. Wayah ini kita bakanalan. Sudah dulu dibaca di sini nah adabnya lawan Mungkar dan Nangkir. Han. Dulu mana dibaca sini adab lawan Mungkar dan Nangkir. Kita bakanalan maksudnya mulai wayah ini bakanalan. Bilanya kita paham sudah, maka kita amalakan. Ada empat kalau kada salah dulu kita baca di sini adab kita lawan Mungkar dan Nangkir. Wayah ini kita gawi, bah, kada jadi Mungkar Nangkir mananyai. Datang ai inya melihati, ai janya harumnya, biasa buruk. Nah, ai ja putihnya, biasa hirang. Ai ja gelapnya, biasa pang gelap, ini tarang. Ai ja luasnya, biasa pang Mungkar Nangkir ini banyak datang sempit banar kubur. Nang ini luas. Bulikan aja kita kirai aja, ih ja Mungkar aja. Bulikan aja kita aja, bapak menanya ini ini. Ada empat rasanya dulu membaca Al-Quran, duduk di majelis ilmu, sholat lima waktu, membiasakan berzikir kepada Allah. Ada empat adabnya. Wayah ini kita nah. Biar jadi padahakan orang bebungulan apa-apa jua. Nah mati jua yang memadahakan bebungulan tuh nah. Iya apa jua. Tarang kena kubur kena kada jadi kena malaikat Mungkar Nangkir tuh bulikan aja kira aja. Ih ja. Pangurnya putih banar. Beluman mananyai lagi marah muka. Bulikan aja gitu aja. Lain pada nang biasa, nang biasa didatangi hirang. Dulu dibaca di sini adab kita lawan Al-Quran, adab kita lawan surga, ada empat, adab kita lawan neraka, ada empat dulu itu nah. Supaya kita kada dirindukan neraka, ada empat nang harus kita gawi supaya kita kada dirindukan neraka. Ada empat nang mesti kita gawi supaya dirindukan surga. Ada dulu sudah dibacakan di sini. Bisa ya kena diulang-ulang kena nah malam Jumat akan datang kah. Lihati kena. Sayang banar mun kita kada maamakan wahini. Malaikat Mungkar Nangkir tu biasa-biasa ai mun datang. Hari-hari ai inya mendatangi kita. Cuma catatannya belum. Nah, janjinya hari-hari melihati kita nih. Ini manusia ini berataan dalam kitab Daqaiqul Akhbar, ujar Nabi manusia ini berataan hanya yang hidup nih, hanya di telapak tangannya Mungkar Nangkir. Di telapak tangannya. Yang tukang cabut nyawa tuh, nih, telapak tangannya. Barataan kita ini telapak tangan. Makanya pian jangan batakun, kiapa jar di situ mati, di situ mati, kasiannya Mungkar Nangkir tuh, tumat-tumat ka sana bukujuk, tumat-tumat ka situ, itu ujar kita. Sidin kada bukujuk ka mana-mana. Kitanya di hadapannya barataan. Ada nang sidin bukujuk ka situ, tumat-tumat ka Palestina situ, urang batembak sudah mati. Karena buliknya ka Gang Haji Junaid misalnya, mah jauhnya kasiannya. Pesawatnya kadada. Urangnya nang hidup tuh ada di telapak tangan barataan. Batulisan dah tanggal, bulan, tahun, harinya, jamnya, batulisan dah. Tinggal cut, cut, cut janya dah. Cuma kisahnya inya datang ke rumah tuh. Mana hari-hari kita ini dijanaki oleh malaikat Mungkar Nangkir. Hari-hari kita ini dijanaki oleh malaikatul maut nang pencabut anu nyawa atau hari-hari kita dijanakinya nah, dijanakinya. Cuman kita kada pernah merasakan dijanaki oleh malaikat nih. Cakanya kita merasakan kira-kira kan tapi mau guring malam tuh, siang tambahnya ai. Barangnya apa kan yang digawi, apa kan yang digawi. Dijanak, tahu kah pian dijanaki tuh? Bahasa Banjar dijanaki ini apa? Apa? Dilihati nah, dilihati nah. Ah, matanya tuh kada pernah ke sana ke sana nah, nah janya. Nah, jadi ini pas tuh cus nyaan. Lalu ada nang nyaman, ada nang kada nyaman, ya kalo lah, ada nang lazat, ada nang kada lazat. Nah, mudahan kita mati dalam ilmu dan ibadah tuh insya Allah nyaman tuh. Nah, itu. Dijanakinya hari-hari. Kayak kita di gawian tuh dijanaki oleh bos. Bah. Barokok gin takutan kita mun kada habis dulu tulisan. Yang lo tuh dijanaki lah bos nah. Apa aja bos kam? Bagawi ke barokok aja di sini. Yang lo nah takutan kita tuh. Kayak itu juga kita. Nah, dijanakinya hari-hari kita dijanaki. Ya Allah, hai. Diperhatikan kita nih kadang-kadang kada terperhatikan. Yang lo tuh, ya nang kemana-mana bukujuk nang kada tapi kakaruan nang kada ada manfaatnya. Takutan kita. Makanya orang bahari takutan mengarjak anu menuju tempat-tempat maksiat tuh kalau pina pas mati di situ. Ya kalau berarti mati di dalam maksiat dan dosa. Ya takutan datang kita nih banyak badiam di rumah ai bagus jua nih. Lockdown nih bagus nih lockdown nih. Ini pian syukur alhamdulillah banar terbaca Al-Quran macam-macam. Alhamdulillah tuh jadi bagus saja tuh. Munnya kawa sampai bulan 12 jar kada apa-apa jua ayu situ. Kada apa-apa jua. Tapi majelis ilmu tetap aja jalan, ibadah tetap aja jalan mintu. Jangan lockdown tuh lockdown bujur-bujur los, los partai sembahyang kada apa kada tuh terlalu banar aja pulang. Jadi bagus saja tuh ada nikmat, ada manfaatnya lawan ada rahasianya tuh. Nah mungkin itu aja yang dapat disampaikan sampai hadis Nabi tadi lah tandai lah. Sampai hadis Nabi itu, sampai di situ aja dulu. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barokahnya. Mudah-mudahan Allah ampuni segala dosa-dosa kita, diangkat segala penyakit-penyakit kita. Mudah-mudahan Allah masukkan kita di dalam golongan orang-orang soleh, diberi ilmu yang bermanfaat di dunia, di akhirat. Mudah-mudahan dianugerahi oleh Allah anak yang soleh-soleha. Mudah-mudahan Allah tarangi, Allah luaskan kubur kita, kubur kedua orang tua kita, keluarga-keluarga kita, meninggal dunia mendahului kita. Semoga amal ibadah mereka semua semasa hidup diterima, dikabulkan, dilipatgandakan oleh Allah pahalanya. Semoga kita yang berhadir semua di majelis ini Allah pelihara daripada segala macam-macam bala musibah. Mudah-mudahan Allah lipatgandakan segala amal ibadah kita. Mudah-mudahan Allah tolongi segala hajat-hajat kita kabul, hajat dunia, hajat akhirat, mati beriman. Bisirri Nabi wa ali Nabi. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بابنا يا كريم، بابنا يا رحيم، بابنا يا أرحم الراحمين، مولانا يا مجيب، حاضرا لا يغيب. توسلنا إليك بالحبيب تقضي حاجاتنا والمسلمين قريب. صلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، منا ومنكم، تقبل يا كريم. الحمد لله والشكر لله. نور المصطفى.